hästi kuule. Hakka otsest peale. Mis sa sul mõtled, Õige? Valesti kõik. Tubli, tubli. Hästi läheb. Hallo. Palju see ekskursioon maksis? Aha, 100. No, hea küll. Nägemist. Panen 120. Kasumit jääb mulle. Sellele panen 2. Siin on midagi tehtud. Oo, nüüd tubli laps panen talle hoopis 5. Opeta, minu töö. Tubli õpilane, ma arvan, et siit tuleb 1-5.